Assalamualaikum. Hari ini kita akan membuat slime. Bahan-bahan yang kita perlukan adalah wadah dan pengaduknya ya, yang pasti glue white atau lem putih ya. Gom. Nah, yang ini gom ya. Obat gomnya ya. Dan pewarnanya kita Ini pakai pewarna makanan atau spidol warna. Spidol warna gini juga Yang bisa seperti kok ini. ya. Seperti ini. Oke, let's get started. Nah, kita tuang. Pertama kita masukkan lem putih ke dalam wadah ya. Wadah mana? Iya sih. Ini sedikit aja ya. Sedikit dulu. Seperlunya saja. Ini selamnya tergantung lemnya ya teman-teman. Tergantung kita mau bikin banyak atau dikit. Stop. Nah, sekarang di sini ya. Dikit aja. Let's get started. Kita akan menuangkan Gomnya. Nih, kita masukkan ya. Saja ya. Kita masukkan sedikit saja ya. Nanti kalau misalnya lemnya banyak, kalian tuangkan agak banyak ya. Kan sekarang kita itu lemnya agak sedikit, jadi kita seperlunya saja ya, seperlunya saja. Nah, lalu kita mix ya, kita aduk. Mix ya. Oh ya teman-teman, kalau misalnya gomnya kalian kurang, kalian masukin lagi ya. Ini sedikit-sedikit aja biar gak ngabis-ngabisin gom. Kita siapin tisu ya, nanti biar. Oke, kalau sudah seperti ini, berarti sudah jadi ya. sudah jadi, kalian tinggal masukin pewarna ya. Aku mau warna pink aja. Aku tambah biru. Jadi Aku mau biru deh. aku mau pink aja. Oke, Oke, sudah jadi seperti ini, berarti udah jadi ya. Oke, terima kasih sudah nonton. Jangan lupa di like, comment, share, subscribe, and bye. Dadah teman-teman.